Metsotso e mashume a mabedi Mosotho motle pele ho hora ya botshelela. Putsalatso ke a ditsebeletso le bosebeletsi ba setjhaba mo Africa FM ke Hoseng a gore nke ke fete ke buisana mona le ntate Rakotswana Kgalemo hona le motho ya tshelletseng ka tlung. Ntate Kotswana re a amohela putsalatsong ya mo Africa. Ngatwa ka le ha ke le bua ke mbeke dumedise ba mamedi ba putlalatso e kgolo ya Maafrika ntate. Re bua le wena o le sebakeng se feng? E ya tate ke ha ko re motseng o tloga ga bosibu sterekeng sena sa Mohale Sebopo. Eka hona le motho ya tshelletseng ka tlung re fa ditaba. Ya ntatwa ka ho bile jwalo kapo ho jwalo maobane ka hora ya borobong ke ha re fumana taba e jwalo ya mokgosi tjhere ntse re le haufi ba ke motseng o le mong ka ntate a ileng a re tsosa ntlo e sha ha re fihla re fumane a tse le lelakabe le leholo haholo moo re hlotseng le ho montsha ntatwa ka she ile re hlotse ho hang ka nete ha re tla be re keteletse re hlaba mokgosi o jwalo ka nete setjhaba se phalletse haholo hobane le mapolesa re keteletse re a fumana le ho jwa a so ka ba fihla ra tla ha letsatsi le tjhaba. Nna re bua tje motho a timetseng. Ya ntate o timetse hlile o tshile mongaka ha ko fa hore re montshitse ka mono re la ga qebolla ntlo jwale ha sana maoto ha sana matsoho o sa le bokolokoto fela e le hore o se hodimo mona mmeleng monana mane mona le diphatse ka bo matsoho bo maoto ha o sana letho diphatse ka nteno ha di yo ntate. Kore re bua ka dikarolwana tsa mmele ntate ka thoko ho diphatse. Ke monna kapa ke mosadi? Ke motho wa mme ntate. Ke mosadi ntate ha re fela ke mosadi. Ke mosadi ntate. Sesosa sa mollo ke sefeng? Ke ntate ka nete ha re se tsebe fela pelaelo ke hore ka nna ba o ne a bonisitse khantlele ya ba e wa khaleya ya ba e se sa dinye diphate ka polipoko. Pelaelo ke hore ka nna ba ke kerese. Ke kerese ntate jwale le thipa e kang khase ne le teng ka tlung ka mono no. O tshelletse ka hara ntlo ya mofuta ofeng o ne a phela a le mong lapeng moo? Da dona phela le ngwana o na le teng le ngwana o na ntse a le papading. Banna Ke ntlo ya polata ntate. ke polata. Ee ntate. Motho yo ya tshileng a ka ba dilemong di feng? Mashome a supileng a metso e meraro. Banna e se le nkgono. Ee ntate. O ne a ntse a tseba ho tsamaya o ntse a tseba ho utlwa ko rona sa kudi. Yana dona sa kudi ne ntse le motho a ntse a itamaela ka nnete. Banna re bua tjena sepolesa ha se so fihle mono kwana se tla fihla hoseng ho tla phutha setopo. Yana de ka nnete fela bona ba ile ba hlalosa ka nnete go bothata ke koloi ne ba tla kopa bahwebi ba mpe ba ba thuse ka dikoloi ba tla ba fihla. Bale ba sitwa ho tima ntlo ya polata bontate kapa le fihle ho so ho fedile. Ntate wa ka fihlile ho so ho fedile re itse re a leka ka metsi ha re tshela metsi le la ka belena le tla ho rone le rena na bela ha bohloko ya ba ga hlola ho hang ha ona le haese le ntwe ka gareng re ntshitse ka moo. Hana hore ke harakori. Hakori. Hakori Mohale Suku. Iya ntate motseng mo tleng ke Harabosibo. E re kutla hore na ke tikolohong e feng mona? Gore ke bolala hore a ke re hona le bo Mpharane hona le bo kae jwalo. Ntate wa ka ke Phamong. Ke Phamong. Iya ntate Phamong mona Ketane Hakori. Ntate ho lokile mona mo re fileng hore file moholo wa ka re se re tla utlwa hoseng ha bosubu se bowele tsa sepolesa. A ile o ntate wa ka mona ka Phamong Mosotho motle horeng ya borobong Hakori nkgono o tshelletse ka tlung. O tshelletse ka tlung mono.
jwale ha tshelletse ka tlung jwalo pelaelo ke hore ke kerese hana maoto hana matsoho setopo se le jwalo fela basadi ba le kokwaneng ha mokgenene le ha le hlohonono berea ba re ba etswe ka diphalana ke e mong Thabo Letshela le Neo Christina Vivo ka le reng ba tshele lekgolo le 40 nomorong eo ba ileng ba e fuwa ka tshepiso ya ho fumantshwa mosebetsi sepetleleng sa setereke sa Maseru. Re buisana mona le mme Mmagelebohile Letshela. Mme re a o amohela phutsalatsong ya mo Afrika. Ntate ke a dumedisa bamamedi ba phutsalatso mo Afrika. Ke phutsalatso mme a gore re utlwe ke bona fane ya hao e le Letshela eo le llang ka ena le ena fane ya hae e le Letshela ho etsahala jwang mo kapa hona le phoso? Ha ke tsebe ntate wa ka ke fuwe mabitso a le jwalo. Fane hao ke Letshela leo le mo tshelletseng tjhelete ke Letshela E jwalo ntate. monna eo le kopane le ena jwang? Re kopane marangrang le mosadi o a bitswang Neo Vivo. Neo Vivo a bontsha hore o ntsa a batla mosebetsi wa batho ba ka phehang le ho cleaner. Kore ho hlwekisa mme o bua Sesotho o ntse a batla basebetsi ba ka tlatlang ba pheha le ho hlwekisa. E jwalo ntate. Tswela pele he. Jwale hore ke kena ho yena ke mo botsa hona mosebetsi wa mofuta ofeng. A hlalosa re ke ho cleaner. Mme bakeng sa ho cleaner sebedisa lentswe hlwekisa. A hlalosa hore ke ho hlwekisa ka hare ho sepetlele seno se seholo Maseru se setjha kapa ho pheha. Mme a bolele hore ebe ke a botsa hore na patala yona o patala jwang? Kore o bua ka ditefo. Ke bua ka ditefo ntate. Eya mme. Ke botsa hore na tefo yona e tsamaya jwang? A bolele hore tefo ke 2.8. Bua Sotho mme Mmagelebohile. Ke 2,800 a malodi. 2,800 a malodi. Ebe o hlalosa hore ke kopa dinomoro tsa hae. A ba re ke tshele ke photo ID ke akgele mono and then ebe yena o fana ka nomoro eno a ileng a fana ka yona a re ke ya office e leng ho mookamedi e leng Thabo Letshela. Ka mora mono ya ba ntate Thabo Letshela e se le yena ntseng a bua le nna a mfounela A o letsetsa. a bolela hore o kopa ke batle motho e mong ho na le motho ya tshwerweng ka mono ka sepetleleng se seholo a kene ka ID e seng ya hae. Mme ba bolela hore tjhelete eo e ba e batlang ba qadile ba batla 50 a metso e tsheletseng. Ba bolela hore yona ke ya ngodiso ya ho register. Kore ba itse le ngodisetsa eng? Ho ngodisetsa eng? Ho fumantshwa mosebetsi kapa ke a tjotjo tjhelete eo? Ba itse ke ya ngodiso ya ho fumantshwa mosebetsi. Ha o kena ka mosebetsi o tlameha re le register o le ngodisitse. E jwalo ntate. Ba be 85 ona ke ya ho fuwa ntlo. O bodulo. Ke a o fuwa bodulo. Ba o fuwa bodulo ba o robala ntate. Oho, le kgutlile Maseru mo maobane. Le kgutlile Maseru maobane ntate wa ka. Na le ile mo sepetlele la mo fumana eo Thabo Letshela. Ile sepetlele ha ba mo fumana Thabo Letshela. Oh. Ba kopana le ma security ba bolela hore a se rona fela. Ba ntse a ja batho ba bangata ka yona tsela e tshwanang. Beke e fetileng ho na le bomme ba khutlileng hona mono. Tsela e tshwanang. O ile hore motho yona ihle o tswile boswele o itjella ditjhelete tsa Basotho. E jwalo ntate wa ka. Re a leboha mme.
ke a leboha ntate. Mme Mmare Lebohile le tshela Mosotho e motle le e mong eo ho thweng ke Makgothalang Nte ba ka mona ka lekokwaneng ke setrekeng sa Berea ba khutlile maseru mona ka thoto maobane ka mora hore enwa Thabo Letshela a re batle ya ba ha sa fumaneha mehaleng ya hae. Re mo letseditse o tloha maobane o ntse a sa e arabe le o sentjena o ntse a sa e arabe. Ke tlo mo leka ke utlwana ke a mo fumana bjale o tlo re thusa rena Thabo Letshela ke motho o mo tsebang. Seo ke se fumaneng ke hore sepetlele moo ihle hona le dikgiro tse ntseng di etswa haholo tsa batho bana ba phehang le batho bana ba hlwekisang empa motho eno ha a tsebe.